Ini double XL aja, Bang. Ini XL. Oh iya, tidak XL. Aduh. Kesalahan bukan dari ininya, Bang. Iya, ada. Orang babynya. Bapak-bapak juga ngomong banyak. Ada. Ah, iya. Bisa nggak? Yang kulit ya, warna hitam. Nah, udah gitu. Pasang pelita yang Pakai baju apa? Gaya Betawi. Betawi itu gaya. Sayang gampang disambung nona, putuslah cinta ya sayang, putuslah cinta ya nona, kemana cari sirih kuning sayang, warnanya hijau nona, yang putih lah kuning ya sayang, yang putih lah kuning ya sayang, sudah terjadi ala kuning sayang di atas meja nona, yang putih lah kuning ya sayang, yang putih kuning ya malas keraja. Kang, sebut musuh nggak sekarang? Iya. Pasang pelita ya sayang, pasang pelita ya nona, di pinggir kali. Udah alarm sistemnya nih. Oh iya. Oh iya tuh. Oh, bangun. Iya. Balik. Gak ada lawan. Putuslah cinta ya sayang, putuslah cinta ya nona, kemana cari Diambil-ambilnya dia ngambil-ngambil. ala sini. Dari depan kan. Katanya topi ngambilnya aku di depan ya. Pakai ya. Dari pakai baju udah. Yang baju kuning ya sayang, yang baju kuning ya nona, siapa yang punya? Sirih kuning ya sayang, di atas pintu keluar. Yang baju kuning ya sayang, yang baju kuning ya nona, siapa itu? Eh. Lu jual gua beli. Gua cicil. Kuda lari ya sayang, tidaklah sama ya nona, tidaklah sama ya nona. Oh, ada goloknya. Yang satu dua Oh iya. sayang, Oh, ini goloknya. cari manis, tidaklah sama ya nona, tidaklah sama ya nona. Iya, lagian golok segede gini, Neng. Bukannya luka, geli-geliin doang. Ada yang gedenya nggak? Ada yang gedenya. Yang putih kuning ya Oh, sayang, ini berat aja. yang putih kuning ya sayang, sungguh serasi. Sirih kuning ya sayang, Wah, hebat kamu ini. sayang Luar biasa. Bisa. Ayo, mau dicukur? kuning ya sayang, yang putih kuning ya sayang, saya dengar. Agak ini safety juga. Laju sayang, perahu laju nona, Ya, kulit langsung, kulit langsung. laju sekali ya sayang. Bebal. Laju sekali ya Ke rumah sakit, ke rumah sakit. Surabaya. Ini biasa doang ya. Tenang sayang, gampang disambut. Nah, ini tidak berbahaya, tidak berbahaya. Aman. Putuslah cinta yang Satu lubang, terus sama kemana cari sirih kuning sayang Iya. di atas meja nona yang putihlah kuningnya sayang, yang putihlah kuningnya nona. Sudah terjodoh sirih kuning sayang. Oh, tinggal sarung ya. Terus sarung siapa lagi ya? Warnanya Ya, kayak gini ya. sayang, yang putihlah kuning, Iya itu bang, sendalnya bang. Bang, sendal yang mana, Bang? Iya itu bang. yang putihlah Iya. kuningnya nona. Sendal yang ini ya? Iya. Sudah terjodoh. Ada saya salah. Aduh anjing. Ntar belum boleh. Lu sih mau ngajak jahil Belum mau gua boleh mau. mau ngejepret sakit Barang nih. dia mah. Iya kalau bang dia. Kita kita sama bang. Ini terlalu. Ini size untuk anak-anak. Untuk anak-anak ini. Ngejepret. Alatnya. Tahu ah, nggak mau. Nah, ini bisa nih Kang, kayaknya, Kang. Ini sendal. Ini sendalnya yang ini ya. Iya. Ini foto sih, Caranya kayak jatuh. Iya, bagus jatuhnya. Hah? Taruh. Siap. Itu 42 tuh Kang. Dua ya. Nah. Tinggal sarungnya ya. Iya, kan caranya ada. Terus ya kita yang mau di Kang. Ada kamera. Kalau mau di belakang kamera. Ini gitar, ini gitar. Ada di mana nih yang herang-herang?